Мен атым Иванова Баша Горнелугун Степан Гурович Ковров атынан көрелек орта сколатын алты сколаһын йөренәчтәбин. Докладым ата Октябрьской нәһилеген ытык сирдеринин путеводитель оңорута. Салаятчым Жирков Константин Константинович Сахадалыновна литературатын учутала. Тема актуальнаха. Кыйы хеттон 5 сылын ага дойду улуу сериетигер кыттыбыт боюннары өйдөн, санаан честәһен өйдөбүннүк билелерин саңарды сырдык аттарынан керестәһен эдер көлүөннөр жан ытык еспит болар. Үелээх өйдөбүнүктер жан билиитигер тассалларынан тухаттан нэһилекке күлэйдии келер ыалдьыттарга анаан бу путеводитель оҥоһуллара олус наадылаах дии саныыбын. Тема сыыла Октябрьской нэһилиэгин кэрэ бэлиэ сирдэригэр путеводитель оҥоһуута. Тема задачалара бастыкытынан нэһилиэк историятын чинчии. Иккиһэ путеводитель кинигени хайдах оҥорор туһунан ааҕыы үөрэти. Үһүс кинигени оҥоруу. Төддүс кинигени киэҥ эйгэ билиэтигэр таһаарыы тарҕаты. Объеги чинчии. Октябрьской нэһилиэгин кэрэ бэлиэ сирдэрэ. Предметы чинчии. Путеводитель кинигени оҥоруу. Гипотеза. Урут олорун ааспыт биир дойдулаахтарбытын олохторун үлэлэрин үйэтиити чинчии нималара. Октябрьской нэһилиэгин историятын ырдыы тэннэһии бөлөхтөөһүн теоретической солтата. Путеводитель кинигени оҥоһуллуннаҕына өбүгэлэрбит олохторун үйэтиигэр дьаҥҥа тарҕатыыга дьоһон хардыы оҥоһуллуо. Биһиги билик нэһилиэкпит булырга историяты киэҥ силистээх нутуктаах. Мин нэһилиэк утук сирдэрин сылдьарга ыйынньык баара буоллар диэн санаттан путеводитель оҥорорго сананным. Оччоҕо кэлбит ыалдьыттарга кэрэ бэлиэ сирдэрит сылдьалларыгар булан табыгыстаах буолуо этэ. Көрэлэхтэн кырамдаҕа диэри сүүрбэччэ километр. Кырамда алааһыгар Молотов атынан колхозтан сэриигэ ыҥырыллан барбыт буойуннарга өйдөбүннүк бэлиэс саҥардылынна, тимир күрүөлэннэ сэргэ турурулунна. Кырамда күөлүн оҥороргор өттүгэр Кууһума Ковров өтөҕөр 1930 сылга аан бастаан үлэлээбит Ликбез диэтигэр олоҕор гранит доскалаах өйдөбүннүк бэлиэ турурулунна. Тукулааччы көрэлээхтэн Тукулааччыга диэри 10 километр. Бу иһэр ууннан хааччыйан олорор ытык эбэбит буолар. Манна бөһүөлэктэн киирэр өттүгэр аян дьон сынньанан ааһалларыгар анаан тимир бэсэйкэ оҥоһуллунна уонна көрүөлэннэ. Көрэлээх манна албан аат үөрыгар нэһилиэктэн ыҥырыллан барбыт аҕа дойду улуу сэрииттэн бары кыттыылаахтарыгар 6-10 бойуҥа хас биирдиилэригэр мемориальный доска оҥоһуллан үйэтиитилииннэ. Дьөгүөр эбэтэ. Көрэлээхтэн дьөгүөр эбэтигэр диэри 9 километр. Бу нэһилиэк биир ытык миэстэтэ. Манна 1932 сыллаах 1934 сылларга ойуун уһун Октябрьской начальный оскуолата үлэлээбитэ. Оскуола диэтин олоҕор гранит доскалаах өйдөбүннүк бэлиэ турурулунна. Түмүк. Төрөөбүт дойдубут историятын сэриигэ кыах хааннарын тоҕон, сырдык тыыннарын толук уурбут сэрии кыттыылаахтарын нэһилиэктэн үүнэн сайдан тахсыбыт биллиилээх дьоҥҥутун үтүө ааттарынан үйэтиттэн маннык путеводитель оҥоруу билиҥҥи кэмҥэ наадылаах дии саныыбын.